Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, ишдыру еиԥш, аԥсуаа рҿы аибашьратә культура аҵакы ӷәӷәа ааннакылон. Уи иахьанӡагьы иааӡеит, хымԥада аамҭа цацыԥхьаӡа зҽазыԥсахуаз маҷӡам. Уаха ҳарзааҭгылоит урҭ азҵаарақәа, дсасны даҳҭоуп аетнолог, аҵарауаҩ Марина Барцыцԥҳа. Марина Амкан-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, бзиала ҳаибабааит. Ишдыру еиԥш, аԥсуаа рҿы аибашьратә культура ҳахәаԥшуазар, даараӡа амҽхак ҭбаауп, имаҷымкәа аҟәыҵәақәа амоуп ҳҳәар ауеит. Ианиашьа ихаҵашьоуп абарҭ аԥсуа жәаԥҟақәа рымацара зыԥсои, иара абызшәаҿы еиқәхаз ахаҵа, ахаҵара, афырхаҵа, абарҭ акатегориақәагьы иҳарҳәо маҷӡам. Ҳазааҭгылап иара аԥсуа идунеи, аибашьҩы идунеихәаԥшышьа шышьақәгылаз, уи зыдҳәалаз. Ҳара ҳкультура ажәакала иуҳәар ҟалоит, аибашьратә культуроуп ҳәа. Уи аӡәы ус зырҳәо ирҳәаргьы, уажәы аганқәа, ҳаԥсҭазаара аганқәа, ҳдоуҳаҟноума, ҳабзазашьаҿоума, ҳаҩныргылашьоума, ҳамаҭәоума ҳаналацәажәалак, ари деибашьҩуп. Ҳашәақәа ртәы усгьы ҳҳәома, ҳфольклор атәы ҳҳәома, ари аибашьцәа ркультуроуп ҳәа уҳәар ҟалоит ажәакала. Ишаҳҳәаз еиԥш, раԥхьаӡа иргыланы, баша аибашьратә культураӡам, ари милитаристтә культуроуп уҳәар ҟалоит. Милитари иаҵанакуа абџьар, бџьарла еиқәных иҟоу ауаҩы. Уажәы Акәымжәи Акабеи анаҳҳәо, Акәымжәи Акабеи, Аурыс-Кавказ еибашьра ашьҭахь ахара зду ажәлар ҳа ҳаныҟарҵа, аҳәаҭҳа ҳхырхит. Абџьар зхырхыз уи дладырҟәит ахьӡын, аҳәаҭҳа ихырхит, уи дладырҟәит, уи ахьымӡӷ идыргеит ҳәа иԥхьаӡан. Иутҟәаз ауаҩы иҳәаҭҳа ихухон, убриоуп. Азыҳәан бџьарла деиқәныхит, азыҳәан икәымжәи икабеи аҵакы амамшәа иҟалеит. Акы заҵәык амала актәи аконституциагьы Асовет мчраан ианҳадаҳкылоз, ҳара Кавказаа раҵкьысгьы убригьы иҳалшеит, убра анҵара амилаҭ цәамаҭәа аҟны аҟама ныҟәгара азин ыҟазаат ҳәа аконституциа, убри азакәан, ихадоу азакәан аҿы анҵара ҳалшеит убысҟан, Лакоба ихаангьы, Асовет мчра анааизгьы. Ажәакала, ҳара аибашьратә культуроуп. Аибашьратә культура егьаҳҳәаргьы, ҳара ара амазонкацәа ара ҳааигәакәан, географиала абырзенцәа зыӡбахә рҳәоз анҭ аибашьцәа, аҳәса аибашьцәа ахьыҟаз, иара аԥсуа культураҿгьы уи аҭыԥ ааныркылоит, аԥсуаа рҿы адагьы ачеченцәа рҿы, Кавказаа рҿы еибашьуа аҳәса рҭыԥгьы. Аха аибашьра егьаҳҳәаргьы, егьаҳцәҳархаҵаргьы, аҳәса иара аҵыхәантәи аибашьраҿгьы ари хаҵа усуп аибашьра. Ус акәзар, ҳара ҳкультура ус уҳәар ҟалоит, ари хаҵаратә культуроуп ҳәа, маскулинная культура. Уи иаҵанакӡом аҳәса ҭыԥ ыҟаӡам ҳәа, аха дхаҵоуп, хаҵоуп иаҵанакуа аԥҳәыс лзгьы рҳәа, уи дхаҵоуп ҳәа анырҳәа, дхаҵоуп уи иреиӷьу ауаҩы, зажәа ҳәоу, ахаҵара ааирԥшит рҳәоит, ауаҩра ииашаны зхы мҩаԥызго, даҽакала ихьӡ иҟоу уаҩуп. Уи ахаҵаратә культура аԥсуаа рҿы ианаҳҳәо, иабаҳбо, иаҳҳәап. Абри, иаҳҳәап, амал ауаҩы абшьҭрала иаауеит. Ажәла аԥсуаа рҿы ишԥаауа? Абшьҭрала иаауеит, аб илоуп ажәла шцо. Аб илоуп адгьыл, недвижимость анаҳҳәо, дгьылума, ҩнума, нхароума, уажәы ақыҭаҿоуп исҳәо, ақалақь уаҳа ашьҭахьоуп ианыҟалаз, абшьҭралоуп ишаауа. Аԥҳәыс дақәиҭӡам, егьа, уи лыҷкәын дақәиҭуп, арахә ааӡарагьы аҭираоума, аахәароума, уи изтәу, изтәышьҭроу ахаҵа иоуп. Хар ҳазцои, асаби диит, уажәы иилагь ҳаигәырӷьоит, ҳхысуеит, аха асаби данлак ианбахысуеи? Аԥа диизар ихысуан, аҵеи дахиз, убра ашьҭра цоит ҳәа иԥхьаӡан, ашә амкит ҳәа. Азыҳәан иуҳәар ҟалоит, аԥыжәара имоуп ҳәа. Амала, аԥыжәара змоу иаҳагьы ҭакԥхықәра иаҳа иӷәӷәоуп. Уажәы зны-зынла астудентцәа срызҵаауеит, шәгәы ишԥаанаго, иаҳа изхылаԥшны, иаҳа иџьбараны, кого строже воспитывают, ирааӡода ҳансынҵаалак, зны-зынла аԥҳәызба рҳәоит, аха аԥҳәызба есымша усҟан абри шәҳазхәаԥшуа аамҭа традициала, зикоуп лыҩны иаҳа дадҳәалан, уа илхылаԥшын, аҷкәын иакәын иаҳа ирааӡоз иџьбараны, иаҳа иӷәӷәаны иркыз, иаҳа изхылаԥшуаз. Уи анаҳҳәа. Избанзар, ахьӡи ахьымӡӷи ҭаацәоума, жәлоума, рыхьӡи рыхьымӡӷи рышьҭреи, рызегьы абри зҟәаҟәеиқәаз зегьы иара иакәын. Иахьагьы анацәагьы абарҭ рыҷкәынцәа иаҳа ирыхӡыӡаауашәа аҭаацәа рҿгьы шәымбои, иаҳа абарҭ рыҷкәынцәа аиҳәшьцәагьы рашьцәа рзы иҟоуп рыԥсҭазаара, рашьцәа рзы, рашьеиԥацәа рзы, убарҭ убри иҟарҵо зегьы, амни зегьы иҟәаҟә иқәуп азоуп. адгьыл, аԥсадгьыл ахьчарадагьы абри рҭаацәа рзинқәа, иаҳәшьцәа рзинқәа, иҭаацәа, абри зегьы, иашьарагьы зегьы ҳаракуп, иҟәаҟәаҩқәа рацәоуп, иара изеиҳагьы ицәгьоуп, иара еидара даҽакуп. Егьизыхьчо, ҳаԥсадгьылгьы злахьчо убри ахацәа рлоуп. Урҭ хацәан ишыхәыҷқәаз ирааӡон, ӡӷаби ҷкәыни зегьы ирдырҵон ахысшьа, ахыхьчашьа. Убри анышәҳәа ҳаиасып, аха иара иакәын. Уи иахьа ааӡара шыҟаз иахьынӡаздыруа, Сима Андреи-иԥҳа илымоуп аусумҭа хазына, уаҟагьы иаалгоит ҩ-аамҭак неихыршон ҳәа. Данилак инаркны 6-7 шықәса рхыҵаанӡа, анаҩс 7 шықәса анырхыҵлак еидыргон, егьин, избанзар рааӡашьақәа ирыларҵоз хазын. Ҳазааҭгылап убригьы аркьаҿны акәзаргьы. Ахаҵара культура ишхәыҷқәаз ишрыларааӡоз. Уи раԥхьаӡа иргылан, нас, асаби даниз, нас, зегь акоуп, абри иахьатәи аамҭа аҽамԥсахи уажәы адунеи аҿы иҟоу ҳбоит. Ахәыҷы, ахәыҷбаҳчахь днырго иахьа ӡӷабҵас деиларҳәоит, уажә дыҷкәыноуп, иҭахызар дыҷкәынхап, иҭахызар дыӡӷабхап, ма дыԥырҟап, акы изыруп. Ҳара кавказтәи культура, хаҵаратә культура ҳамҳәеи, иахьанӡагь уи атрадициа, ҳатрадиционалистцәоуп ҳамҳәеи, иахьанӡа уи атрадициа аанханы иҟоуп. Абри дшыҷкәыну, биологиала дшыҷкәыну, амза, жәымз, абыржәы аныҟәара иналагаз, жәак-ҩажәак еилызкаауа ахәыҷы, убри раԥхьаӡа идентичность половая рымҳәо, убри иларҵон иаразнак. Абни дшыҷкәыну идырбон. Акы рҳәон, абри абаҟоу, ушԥаҟоу, иурӡма? Гендер рымҳәо, социально, уара уҷкәыноуп. Аҷкәынцәа ҵәыуаӡом, дыхәыҷуп асаби, шықәсык зхыҵуа ахәыҷы, шықәсык ҩымз изхыҵуа, хымз, шықәсыки бжаки зхыҵуа, дкаҳарак ихьуеит, ушԥаҵәыуо, уара уҷкәынми, сара схаҵоуп, иҳәон дшыхәыҷыз. Бара быӡӷабуп, аӡӷаб деисӡом, дықәԥаӡом, лара иара аҵкьысгьы амч лымоуп, аха абри шыхәыҷӡаз, убри половой, сексуальная идентичность зырҳәо, абри иаразнак ирылаларц, биологиала исԥсабаратәу, дыҷкәыну дыӡӷабу убри иларҵон, хымԥада. Иахьагьы убас иҟоуп убри атрадициа, анцәа иџьшьаны иҳмырӡыцт, уажәы изгәамԥхо аӡәы, ушьҭа аамҭа иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа иҟоу жәбоит усгьы. Даҽакала иаадырҳәоит Европаагьы адунеи аҿы. Агьыс, иаша уи, зегь иашаны ишәҳәеит, абри хәышықәса инаркынгьы инеидырхоз ыҟан. Хәба инаркны, фба инаркны, нас, аӡәы бжьба рзгьы, уи ашьха дырго иалагон. Ашьха аха аҳәса ыҟаӡамызт, аҳәса ргаӡомызт, ахацәа ракәын. Уи ахацәа, нас 14 ихыҵаанӡа аҩны усқәа зегьы ахацәа дрыцын, иаб иашьцәа, иашьцәа еиҳабацәа, иаб, иабду, урҭ дрыцын, аҩны усқәа зегьы идыруан. 14 инаркны, ушьҭа амаҟа, аҟама адҳәалан, уи умармаан иҿгьы иҟоуп, убарҭ аградациақәа рала иҩны Сима лҿы ишыҟоу еиԥш, егьи Инал-иԥагьы зегьы ирыҩуеит. Усҟан инаркны, ушьҭа абџьар иҟәнын, аибашьышьа, ахысшьа, уи дшыхәыҷыз драхысуан. Дшыхәыҷыз ашәарыцарагьы дыргон. Уи маҷкәын иакәӡам, аӡӷабгьы шысҳәаз еиԥш, амилитарист культуроуп ҳамҳәеи ҳара, абџьар ныҟәызго жәларуп ҳәа, дшыхәыҷыз абџьар акышьа лдырҵон, ахысшьа лдырҵон. Уимоу ари, иара аҳәса ртәы ҳҳәозар, Нарҭаа уажә иаҳгәалашәеит, Саҭанеи Гәашьа лҭоурыхгьы ҳҳәозар, Саҭанеи Гәашьа лабала деибашьуан, шьхәала деибашьуан, уи каратэ акәызма, уи уажәы Иапониа шеибашьуа лабала, то есть арҭ еибашьцәан, хыхьчашьа здыруаз уан. Изхысҳәаауа аҷкәын инициациак иаҩызан, абри хьыӡрацара дцар акәын, дрыцын дцар акәын, ахьӡ-аԥша убрантәи акәын ахаҵарақәа ахынтәаауаз дшыхәыҷыз. Насгьы ани дшыхәыҷыз дхаҵан дышԥарааӡо иҳәап, имшәо уаҩ дыҟаӡам, имшәо дычмазаҩуп, имшәо дҭахар ҟалоит, акгьы уаҩцәымшәо зынӡа. Уи ашәара, как инстинкт самосохранения рымҳәои, ахыхьчара иатәуп, аха амни ашәарагьы афырхаҵа дызусҭада ахаҵа? Ашәара ииааиз иоуп, имшәо агаӡа иоуп рымҳәои аԥсуаа, зегь шәоит, аха амни ашәара аконтроль аҟаҵара. Ашәара бзиоуп, избанзар адреналин уоуеит, иаразнак умч хынтә-ԥшьынтә еиҳахоит. Уажә ала ушьҭалар абра ухыԥан уцоит, аанда 5 метрак иҟоу ушәаны. Улшара иацнамҵои? Убри ахархәашьа арахь унамырԥшкәа. Аспортсмен дызусҭада блеф, блефующий, ихаҿаҿы уирбаӡом дышшәаз, иуирбаӡом игәы шкаҳаз, дгәырӷьацәаргьы уирбаӡом, абри ахынкылашьа, аҽынкылашьа, емоциа аконтроль аҟаҵашьа здыруа, аха изхы иазырхәо. Амни дымшәаразы иҟарҵозеи ахәыҷы иаҳҳәап, ахәыҷы аума адуцәагьы алашьцара иацәшәо дыҟоуп. Амна схылԥа схашҭит, дад, уцаны исаага иҳәон. Дшыхәыҷыз, дшыхәыҷыз, дашьҭада, ани ашәа ҳәа ибжьы рдуны, мымк самфандаз ҳәа днахьаԥш-кәаԥшуа знык дцон, нас уи ихы даиааит. Абри 14 инаркны изхыҵуаз, ну, 40 рзы акәын аҭаацәара ианалалоз, 40-нӡа уи зегь ҟаиҵахьазар акәын. Хьыӡрыԥсара, аибашьра, ихьӡ ауаа дырдыруазар акәын, иԥҳәыс ҳәара дахьцоз ихьӡ лаҳахьазар акәын. Уи лышҟа дыххаха дцаӡомызт, ихьӡ неиҩыр акәын иара иаԥхьа. Изхысҳәаауа, абни аҷкәын даныргоз, ихы ԥишәон. Абри 17, уи иаҵанакуа, ила ԥишәахьазар акәын. Абрахь данцалак, знык ишәарада иааит, знык даҽакы иааит, аҳ, аригьы сылшеит иҳәоит, нас ани дызхьыԥшуа уи акы иирҵоит, уи еиԥш ани илшазар саргьы сылшоит. Абри афырхацәа рыхьӡ анаҳҳәо, иззаҳҳәо уажә Мушьни Хварцкиа иеиԥш иҟоу, да? Егьырҭ абарҭ аӷәӷәақәа аибашьцәа иахьатәи уажәтәқәа, жәытә ашәақәа ҳанырзыӡырҩуа, уи илшазар саргьы сылшоит. Уи Мушьни Хварцкиа даныҷкәыназ ана Гәымсҭа Багир дықәлан дыҩны ацҳа дықәсон, уи илшаз сылшаӡомызт, уаанӡагьы сылшарымызт, аха зегь акоуп, ани илшазар саргьы сылшоит ҳәа изхысҳәаауа, абни иҷкәынра. Аҿырԥштәы ыҟан, ажәакала ишәҳәарц ишәҭаху, еиҵагыла абиԥара рзыҳәаны. Ааи. Нас ашәаҟны зыхьӡ рҳәодаз, аԥсуа шәақәа закәи? Аԥсуа фольклор, уажәы аибашьратә культура ҳамҳәеи, аҿырԥштәқәа ааҳгап. Аибашьратә культура, ҳаԥсуа культура еибашьратә культуроуп ҳәа. Ус акәзар, доуҳатә материалтә культура. Ишаҳҳәаз, рцәамаҭәа аибашьҩы ицәамаҭәоуп, милитариступ, бџьар зыҟәным амаҭәа акәӡам. Аҩбатәи, актәи абыржәы акәымжәык аб иаҳбоуп, рабџьар ршәақь уи ирҟәныз иҟаз зегь рҟәнын. Рмаҟаҿы ирҭахыз аибашьҩы дызқәиҭу иара ицу ауп, иҩны иҟоугьы иара итәӡам. Иара бышәҭахар ҟалоит, абри имоуп, иара имоу. Уи акы, ҩба шәазхәыц, уажәы актәи адунеитә еибашьра ҟалеит. Ицеит, имцаргьы ҟалон, идрыҳәеит, ирыҳәеит, шәаалагьы рҳәан, имцаргьы ҟалон, ицеит, ианыгьежь, аҩбатәи амаҭәа ааргеит. Шәахәаԥш иааргаз амаҭәа, абри афренч, азиатск, френч уи анемец генерал иакәын, азиатскқәа, афренч абри иаҵәаны амаҭәа иаҳшәу, амаҟа, дырҩегь аҽыуаҩ аибашьҩы имаҭәа, агалифе еиқәа. Аҽыуаҩ аибашьҩы имаҭәа дырҩегь аҩбатәи амаҭәа иҳамоу. Уажәы аҳәса абоит, аҳәса ҳбоит, аҳәса рыцкы, асашьагьы ахаҵа икәымжәы асашьа еиԥшуп. Шәахәаԥшыр, абри лаԥхьа иамоу, уигьы џьаԥрас абри, аригьы кольчуга еиԥшуп, акәалӡы дзыхьчо еиԥшуп. Абри лнапаҟны иамоу ас идуны даныкәашо, абри закәи ҳәа ҳахәаԥшуеит иахьа. Аригьы ахьчаратә подлокотник, ари аибашьҩы идыруеит, абра да дзыхьчоз имашьхәылҵ. Шәахәаԥшыр, лара лымаҭәеи иара имаҭәеи аӡахашьа акоуп, асышьа акоуп. Нас рҭеиҭԥш, рныҟәашьа атәы ҳҳәаӡом, рынхашьа, рыбзазашьа. Иаҳҳәап, ажәакала, аԥсуа еибашьҩы уажә международное Женевское право ҳамҳәои, комбатант рҳәоит. Иушьыр иҟало ауаҩы дызусҭада, аибашьыга маҭәа зшәу, абџьар зыҟәну. Аԥсуаа шәрыхәаԥш, рызегь аибашьыга маҭәа ршәуп, абџьар рыҟәнуп. Бџьарда, Бериа иҳәон, ари 1991 шықәса, Бериа ихаҭа аҽы дақәтәан дцон, ахәыҷқәа ҩыуа ишьҭан, ахаҵа аҽы дақәтәоуп, абџьар иҟәынӡым ҳәа џьашьаны. Идрымбаӡац ахаҵа, иахьа џьа дынҭыҵуазар, хымԥада, иабџьар иман дцон, егьыс аҩны усгьы иаҳәызба, иҟама, ишәақь, иаҳәа, итапанча, икьарахә, ну, имам ҳәа акы ыҟам, ишәақь злеирыцқьогьы уҳәар, изхысҳәаауа зегь рыла абџьар маҭәатәала ҳҳәозар, абџьар маҭәоуп. Шәахәаԥш, абџьар маҭәа, как мы говорим про вооружение. Ишдыру еиԥш, иҵегьы ажәытәтәи ҳҭоурых ҳгозар, уи аҳәамҭақәа рҿы, афольклор аҿы аибашьратә культура ибзианы ианыԥшуеит, аелементқәа ракәзаргьы, убырҭгьы маҷк иадамхаргьы ҳрылацәажәап. Уажәы ҳаԥсҭазаара аганқәа зегь ҳамҳәои, уажәы аибашьратә культура анаҳҳәо, иаҳҳәап, иаҳдыруа абантә ааҳгаз, ҳфольклор ҳахәаԥшып. Аԥсуа фольклор, иара ашьхауаа рфольклор, ари аибашьра, афырхаҵаратә ауп иҟоу. Уа зынӡа имаҷуп, иҟаӡам, ус иҳәон Кир, ажәлар уриааир уҭахызар, акрыҭиреи, идырҵа акрыҭира, идырҵа алира рҳәалара, абри абзиабара ашәақәа. Иахьатәи аамҭазы ашәақәа иаҳҳәо зеиԥшроуи? Бызбан, сыббан, бзиа бызбан, убри ауп иаҳҳәо. Фольклор аашьҭышәхи зыӡбахә рҳәои? Еибашьын, иҭахан, ахаҵара ааирԥшын, ихьчан, афырхаҵароуп зегьы, фырхаҵаратә фольклор зегь фырхаҵара иадҳәалоуп. Агьыс героика ҳаззырҳәо усуми, агьыс ахымҩаԥгашьа ауп уажәы усуми, ахымҩаԥгашьатә. Аетика, иаҳҳәап, аетикагьы, аибашьратә етика, аибашьратә етика хазы имаҿиа, убригьы ҳазааҭгылап. Аибашьратә, ус акәзар, ҳара ҳкультура ажәакала уҳәар ҟалоит, аибашьҩы Уи аԥсра иазхиоу ауаҩы иоуп, усуми? Ҳара аԥсуа культурагьы угар, уи уажәы аӡәы илымҳа аҟны игәамԥхаргьы ҟалоит, аха аԥсратә культура ҳазысҳәар ҟалоит. Уажә египет культура, иаҳҳәап, акультура еиҳа иарҿиеи аганс. Аира зшаз аԥсрагьы ишеит. Амни еиҳа ибзианы ирцәаны иурҿиеи, уара укультураҿы еиҳа узышьклаԥшны, еиҳа ирҭбааны, аибашьра иатәу зегьы еиҿкаауп. Аибашьра уи аԥсра зхиароуп. Аибашьра ицаз уи дҭахар ҟалоит, даар ҟалоит, дмаар ҟалоит. Аԥсратә культура, абри аԥсра иадҳәалоу рызегьы, акәамаҵамақәа, анарцә иҟоу, аарцә иҟоу, уахь ацашьа закәу, аԥсҭазаара шьҭахь убри иԥсыз, иара ихьӡи, ихәҭоу аҟаҵара, ихьӡи, акәамаҵамақәа, иара иҵас иқьабз убри анагӡара, убри иадҳәалоуп. Азыҳәан, аибашьра иаҵанакуа уиоуп, ауаҩы ишьра азин умоуп. Дкомбатантуп, аибашьцәа амаҭәа ишәуп, аибашьра абџьар иҟәнуп, значит, ишьра азин умоуп, аха ауаҩы дшушьлакгьы ҟалаӡом. Уажә ипрофессионалу аибашьҩы, ипрофессионалу аспортсмен еиԥш, досу иара ихьӡи, ипрофессиа, иара ихьӡи, иара дызызҟазоу, иара изанааҭ, иара дызызҟазоу аҟны досу аетика имоуп. Аибашьҩы иетика хабалак иҟоуп. Уи аԥсуаа рҿы мацара акәым, хабалак иҟоуп, арраҿы иҟоуп, аустав ыҟоуп, иҟоуҵар иҟало иҟамло. Изхысҳәаауа, абни аибашьҩы душьыр шыҟало, иаҳҳәап, амаҭәа ишәымзар, данушьыр ауа, амаҭәа, арра маҭәа ишәымзар, шәа ижәдыруеит, аҵыхәантәи Аҟәа иалҵны ицоз ақырҭцәа ҩба-ҩба маҭәа ршәын, хыхь арра маҭәа ршәын, нас афырҳәа иршәыхны, гражданское зҳәашьа, да, ҵаҟатәи аанхаратәы. Нас сара сеибашьӡомызт, иҳәоит, уи ишьра азин умаӡам иахьатәи Женеватәи аконвенциала. Абџьар имамзар душьӡом, абџьар змам, уи ибџьар нышьҭыҵын, инапы нышьҭых, уи хьымӡӷын, уи атҟәа, итҟәоу ауаҩы ушизыҟоу. Насгьы ирҳәо, абри адунеи аҿы азинҭҵааҩцәа ирдыруеит, зегь реиҳа ижәытәу ҳәа ирыԥхьаӡо иҩны иҳамоу закон Хаммурапи ҳәа. Иаҳҳәап, уи 2000 шықәса ҳаира ҟалаанӡа. Шәазхәыц, 4000 шықәса зхыҵуа азакәан иҩны иҟаз. Уа ишану ала ус иануп, убри иану еиҭоугар, ԥсышәала еиҳа ианаалт, урысшәала узеиҭагаӡом, ԥсышәала ацҳаражәҳәаҩ, парламентарий неприкасаем, аԥсуаа рҿы иҟоуп аформула, ацҳаражәҳәаҩ дкым-дшьым. Амни ашқәақәа кны иааз аицәажәаразы иҟаҳҵо иаҳа, ацҳаражәҳәаҩ иаарышьҭыз ауаҩы дкым-дшьым даанукылар ҟалом, ҭаслымны дугар ҟалаӡом, душьыр ҟалаӡом. Ихәы ушизыҟоу. Уи ибзианы иҟоуп, абри Соломон Званба иҟоуп, «Зимний поход убыхов на Абхазию», убра аҳәса ахьҭа икыма ишыҟоу ремакәа, аибашьҩы иара имакәа ахьҭада иакуан, избанзар қәылара иҟамзи. Убри итҟәоу ишизыҟоу, ихәы ишизыҟоу, ацхыраара шизыҟаҵатәу, агьысгьы ишьу ишизыҟоу. Уажә шәазхәыц, нас амни ашәаџьҳәаҩ иныжьра, Наԥҳа Кьагәаҿы ибзианы иаҳгәаламшәои дзыхҟьаз, уара ушәаџьҳәаҩуп ҳәа аӡә дынижьыр акәын, избанзар Красный Крест зҿу иахьа шпионажгьы иаҿуп, аха уи ҳара иаҳдыруп. Агьысгьы амни аинформациа, абри иҭахаз, дахьҭахаз, дышҭахаз, ажәабжь агара. Уи, убарҭ аԥҟарақәа, ари ашьоурагьы хәыҷык уигьы еибашьроуп, это тоже маленькая перманентная война. Ашьоураҿгьы убарҭ аԥҟарақәа наугӡароуп, иушьыз убри ишақәнаго деиқәкны, егьины иҭыԥ дықәҵаны, ихы-иҿы ҵәахны, нас аинформациа ушьҭыроуп, абра дыҟоуп, абра дҭахеит, абра дышьҭоуп, абра дахьыҟоу ҳәа. Иниашьа ихаҵашьоуп аҿгьы уи абџьар иҟәнызу иҟәнымзу, нас дара еишьҭоугьы, ари ишьҭоу азин имоуп ахысра, иаӷа ихьӡи ашьоуразы ицаз, аха уара уеиҳабуп, уара аԥхьа ухыс ҳәа, мамзаргьы ибӷала деихсуам. Уи аибашьраҿы хымԥада уи ибӷалагьы егьылахьгьы, аха ажәытә амала ибӷала уажәы аснариад уашьҭахь икаҳар ҟалоит, аха ажәытә ижәдыруеит. Изқәа еирхазар уи дшәеит, дыҩны дцон азоуп, ан дҵаар ҟалон, аб дҵаар ҟалон, ихәра сшәырбы, изқәала иаахама, иаԥхьала иаахама ҳәа, изқәала иаахаз дрымҵәуар ҟалон, уи амни ахаҵаратә акульт. Нас абарҭ аԥҟарақәагьы зегьы иаҳҳәо уи иаҵанакӡом, зегьы ирылшон уи аҟаҵара ҳәа. Уи хаҵаз, уи зхаҭыр ақәызҵоз, есымша еилазго аӡәы-ҩыџьа иҟоуп, усҟак злымшо иԥсыҽугьы дыҟами. Уи уажә ус рҳәар ҟалоит, арҭ итәаны аидеализациа, аидеалқәа ирылцәажәоит. Аидеал иаҵанакуа аԥҟара, аԥҟара абас иҟоуп. Уқәныҟәароуп, иулшозар. Ҳазааҭгылап даҽакгьы, ианалымшалак, ианалымшоз иҳамҳәеи, иҟалон уи зегьы ишакәымла, ма машәырла, иҭахымкәа уҩыза арыцҳарақәагьы аныҟалоз ыҟан, абарҭ амеханизмқәа иааназкылоз, убырҭгьы ҳарзааҭгылап. Механизм ҳәа, Иҭахым, уи амашәыр атәы даҽакуп, уи амашәыр, уи иҭахӡамкәа, уи машәырла, уи иаразнак аинраалара иашьҭалон. Агьи даҽакала иуҳәар ҟалозаргьы ҟалоит, иаҳҳәап, ҳазегь ҳаибашьцәазар, иаҳҳәап, уа ҳаҭыр лазырҟәыз, иуқәмақарыз уисыр ҟалоит, иусыз уеихсыр ҟалоит. Уеихсыз уи ашьоуроуп, уи абиԥарала аибашьра иалагоит. Ҳазегь ҳаибашьцәоуп, ҳазегь аӡә ишакәым, зегьы абџьар аныҟәну, угылашьагьы даҽакуп, ухы аҳаҭыр ақәҵашьагьы, уажәагьы раӡаны, уажәа хьыла иԥысҟеит, сааукәыхшоуп, ухаҵкы сцеит, уара иузымдыруа уасҳәо, улахь уџьымшь ыҟоуп, ацәажәаратә етикет еиҳа иҳаракуп, ахымҩаԥгашьатә етикет еиҳа иҳаракуп, узқәа еирханы утәаз, уи дуаҩуп, деибашьуп ҳәа думԥхьыӡӡеит ауп. Мамзаргьы дунеихаан ухы ас ишабалак уҽкажьны утәаӡом, угылазаргьы угылашьа, арҭ асахьақәа шәрыхәаԥш, рнапы рӡара ааигәара иҟоуп, это поза готовности, аҟама хыкны игылоуп. Иҟама хыкны игылоуп, ус ишабалак уицәхасны уцеи. Дтәазар дышԥатәоу? Дышҩаҵҟьара дтәоуп, иҽкажьны, дышҩаҵҟьара ишьапқәа аԥхьа иҟаны, абыржәы ршьамхы асахьа, афотоасахьақәа ҳанрыхәаԥшуа ишԥатәоу аҭаҳмадацәа, ршьапы рнапы ықәҵаны, абыржәы ишҩаҵҟьара итәоуп. То есть собранности, готовности, ражәа раӡаны, рхы-ҳаҭыр ақәҵаны, изацәажәо иаҳаҭыр баны, идипломатцәа дуӡӡоуп. Убыс ҳҳәар ҟалоит, абыржә Кавказ ҳаламцәажәои, абасҟак мультикультурализм, Кавказ аҟара амилаҭ рацәа имаҷу адгьыл, имчымхо адгьыл, уажә Дагестан шәрыхәаԥшуа, аҵла ыҟам, анышәгьы рымамӡам адгьыл, абас иҟаз ажәлар, ажәларқәа абасҟаҩык абас ирацәам аҟны излеибамшьи, рызегьы еибашьцәоуп, рызегьы аибашьыга маҭәаршәуп, рызегьы милитариступ, ихьӡи, аибашьратә культура ду рымоуп, иҳамҳәеи, акультура ду, иара иахьӡи, иныҟәызго акультура. Ажәакала, изланеибамырҵәеи? Инеибамырҵәар ҟамлози, ус усыхәамԥшит, ус акәым ҳәа. Нас қәылара ҳцон, амни қәыларагьы ҳзымҳәеи, қәылара, ақәылара аԥҟарагьы аман. Ақәылараҿы уанца, хьыӡрас иҟаз амни ирыхцаны иаауцар ма иааугар акәын. Амала убра уаҩы дуамхашьыр, уи нас шьоура усхон, ауаҩы ихынӡа удрымшьыкәа иаар акәын. Дыршьыр уи даҽакхон, уи даҽа еибашьрак ашҟа ииасуан азыҳәан, уи ақәыларагьы ус иҟоуп. Насгьы абри ашьха иҟоу агәыԥқәа, ахьшьцәа, урҭгьы аибашьратә гәыԥқәа роуп. Ажәакала, изланеибамырҵәеи абарҭ есымша абас иқәылара ицон аспорт еиԥш, ҷкәынцәоуп, аенергиа хырго рымаӡамкәа, убри иаҿын. Изланеибамырҵәаз, раԥхьа иргыланы аҭынчратә, убри акультура, аинрааларатә аҭынчратә культура ду рыман. Сеибашьуазар, ԥҟарала сеибашьуазар, нас ҳаинраалара иаҳа иашахоит. Иаҳҳәап, уажәы ашьоура азакәан еилаганы ишакәымыз дцәыҵатәаны, даҽакала душьыр, уи ма иабџьар имаӡамкәа, ма даҽакы акыр шифоз душьыр, уи шьоураӡамызт, уи иалаӡамызт, уи хьымӡӷын, уи хаҵараӡамызт. Ишдыру еиԥш, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, зҽызыԥсахуа маҷӡам, аибашьратә культура ҳалацәажәон уаха, уи аҿгьы зҽызыԥсахыз маҷӡам, иаҳҳәап, иахьа аҳәа ныҟәаҳгаӡом, аҟама ныҟәаҳгаӡом, иаҳшәу амаҭәа зынӡа даҽакуп, аха иаҳзынхеи? Ашьа нхазар акәхап, агенетика нхазар акәхап, иааркьаҿны акәзаргьы ҳазааҭгылап убри. Вот, иааркьаҿны иуҳәозар, иныҟәаҳгаӡом, аха аҩны абџьар шумоу здыруеит усыргәааргьы. Уаҳәшьа ишакәым илацәажәаргьы, аишьа дышлымоу рдыруеит, уигьы ҳааннакылоит, ҳара иаша ҳҳәап, иаҳа абри инеилахо, СССР инеилаҳагьы, ара ус арыцҳарақәа усҟак иаҳа ихьӡи, имаҷуп. Уахынла џьара дыҟазаргьы аҭыԥҳа, то есть абри зегьы, абарҭ азинқәа иҟоу зегьы ҳрыхьчоит, зеикоуп, ҳҭагылазаашьа еиӷьуп ҳәа уҳәар ҟалоит, уимоу, 1903 шықәсазы ус рҳәон, ажәытә ҳҳәозар. Абарҭ рызегьы абџьар ыҟәнуп, уголовных преступлений мало рҳәон. Избанзар, амни угроза кровной мести, амни аҩны иумоу здыруеит, узинқәа здыруеит, нас убри ауаҩы дааннакылоит. Ҳара ҳаннакылон убри зегьы. Насгьы даҽакы ыҟоуп, даҽа уск. Ҳара ҩ-стратегиак ҳаман. Аҩнуҵҟа ҳаибашьӡом, уашьа душьыр маҳагьыр, нас ашьакаҭәара аҩнуҵҟа иҟалаӡом. Шәа акы ааимаҳкыргьы, ҳафырҳәа ҳаинраалон, уашьа иоуми, уаҵәы шәышԥеидгыло? Адәахьы, адәахьтәи дсықәмақарар, адәахьтәи дсықәлар, ҳара авоенкомат аибашьра шәаала ҳанбаҳарҳәо ҳаԥшӡом, ауаҩы дсықәлеит, Арӡынба иоума, ҳа ҳажәлар ҳаума, аӡәгьы дымхәыцӡеит, шәаала ҳәа аӡәы иҳәозар. Иахәалак, иахәалак иахьӡуп акы, иқәылт, иахәалак дгылоит, абџьар скра зылшо дҭаҳмадоума, дыҷкәыноума. Убри ус иҟоу ажәлар ус иаҳа имаҷны ирықәлоит. Ус иҟоу унеины ашхырцәаӷьҭра уҭалаӡом, ус ауми? Азыҳәан абарҭ ҳастратегиақәа рҽырԥсахит, аха зегьакоуп абри, убри ҳкультура иахьанӡа зегьакоуп ҳаанагеит. Ишаҳбо еиԥш, уаха ишьҭаҳхыз азҵаара амҽхак даара иҭбаауп, иаҳҳәаз аасҭа иаҳамҳәаз еиҳазар ҟалап, аха иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.